Mai anui sui sia bamme tingmik mak lei, num sia bamme tingmik mak lei, anui deu sia bamme tingmik mak lei. Kane du Khrista ge pa chai dibe ze, Khrista ge ringsu dai u lei, kaseube gu saki. Aige pe gu chuchum kai gu, pelui kai gu, pe rasam rau kai gu. Zene guangbe nangnui tew na lei ze, pa kechaibe mak lei, pa ringsu dai lei, kaseube aigene anui du saki pei lei, kaseube ze anui chia rang rang ai de lei. Aize saki ze â, Khrista ne ringsu gai mak pei lai zai â, anui sa bui gap lei. Anui num sia bui gap lei. Kane du Khrista ringchu de lei kaseube, anui haimena saki du heu. Haimena num de heu. Aseu na de kau tatewbe anui kangpui du num sia da lau, kaseu kau lei. Anui kangpui ziegene de kau tatewbe anui heu bam ma lau, kaseu kau lei. Kane namai saibe za, nungka anui gu scripture reader, anui gu leader ne kia tew di gum ze, Israelme du Tingwang ne tâ ning dau lak tewbe ze, ning tau bam ra hangge, chu sum mai lei, kaseu lei. Namai pe gu tâtewbe ze ning tau bam ra hangge, aipau chu kang ze, suna i ne, lepat kai bu de lei. Kiai dime, seu dime, tewmena pei ze hera ne, nam mai ra de lei. Namai tarik 14, ndui keu 2024. Mai ge anui ne hungbe, anui ne kanggiabe, pe zi sa ze, Ihimle Neume, wife of Hingbui Neume. Pa keringbe nzikum ge kam mai ze, anui chu sawai de lei. Kane mai kilungme ne, pe pau pe sa tewme, pe mak pe na tewme, pe ram name aizeume du, kû wang lu ze, pa hera dage ze sau de lei. Pa gene anui tewbe na ring dai gu lei. Zene pa gene anui haimena ringsu de lei kaseu gu, saki tew kansamme ta ze namai tew lei. Chiza de aipau tu sum mai ze, kilungme ne suiyibe rasam, hera kangge rasa ra hang ziegene, anui haimena ning tau bam ra, pe sa pe name ning tau bam ra, zene guang ramme reheim lei ning tau bam ra, aipau gu su sum aize, i Reverend Namreikeu Pame, Pastor Zeme Naga Baptist Church ne, pe peu Tingwang, pe na Jisu Khrista, herui ka'nchibe hangsum ne kat tewbe zi ne, aize lepat kai de lei. Namai aipau su sum aize, nang dage ze sau la lei, nang berai ntang sam de la lei, kaseube saki tew ze aige, pe napeu tewme, pe name tewme, pe sa pe name tewme kilungme ne, aipau su ze suna sum suai de lei. Aipau su kang ze, kangaume leine, apui gu tâ yibe, apui gu keneibe, apui gu kannume aseu ze, peize nai nsang de, keneibe sie ge chîngsu disu bam ra, tatpat te gu kangaume leine hangge pei saki kedibe pei tew de lau. Israelme, anui saname dage anui zat Israel kereu hangkereu kename du, hera nang ge tâ ning dau lakbe tew ripat kai de lei bu saki chang ze, Jordan ge nggang gene, aipau gu su sum benai aipau rau bam, zaine aipau kilung campus, zaine bam ze bambe pe napeu, pe name, pe sa aname zeume du, nang da kai gut kai lei. Nang hingnam gai nang giai ra, anui du lu ra guang dai u lei ze nriai bampeu, samkie samria suaichat makbe peu, anui kanum rapeu, Jisu zi ne anui peu Tingwang dage hingnam mai nggiai ra ge, tuakeu benai tri ze nang da kai gut kai ze, Jisu zi ne Tingwang dage kelum de kie lei. Amen. Praise the Lord. Miki gu mâ tau deu tewbe ge, kawangme ramme lei ntau temi mak kane wang ma hang lei wangchang lak ra kum. Aidadege cheu ze na, peting, pehi ze zu kesen dai ra de lei, ze zu kesen ai dai ze. Namai nangnui wang aime ramme leine peireige, pechu lu tau ning lu, pechu lu ntuk chuk kai ze, wang ai ze bamme ramme leine peireige pei hera hingnam maibe chang lau. Aigum ze, zeipui, mi ne, penui wu kedei peireige lungwang ai ze bamme luage, pe dage du mi penui lungwang mak chang mak pe ramme lei e tew aibe lane bam lei leu se du. Pe dage du i lei de pa gabe mai ge amau lei kie, name ramme leine ramme lei de. Zeipui gu nang pi mâ i tat chu lau mâ ge du. Anui ne nang ne tew mau ai lei nang chu nang peireige anui lungneube du ga ra zai. Anui ne chî makbe ge nang mi ngau ge tew aibe, tew ai lube bamme, tew mau ai, tew nzu ai lube bam zai lu, kekat chu lu nai ra de lei, nang pi mâ i tat chu lau ze. Anui kelui, kenui ai chun ai de lei. Eu ze ringbe ting ge, pe kangpuipeu tew ze pechu nguami kechang ze ka nguame. Lung zai ti wangbe ge, hename ramme suage du, mâ pelui siabe, zai mâ kesiabe, samkie kacheube ze, Sapat kai ra ngau rau kakesang kau lei. Sam lei ze ntia mi kesang kau lei. Name suage mâ kesiabe tewlia mak ra. Name suage mâ kibe, mâ samsiabe zu peisai tau mak ra kacheube ze, pe dage ntia mi kakesang kau lei. Mi ne, cheu ze lungwangbe luage pe dage, ibe pelane aigumbe mi dage lu tau lei. Lungbe ge, pe pum, penui pechu lungkeu aibe gene, pa ne pe kiname ruage kechena, pe ra sia zu sia bi, sia langbe pui lei. Acheu ze bam leu se du kilung ka, aige wang ai ze bam leu le pe pau rega ze acheu ra mei. Heu ze pe hangge, service lei ka, keram ze bamme luage, mâ pedau i sang ze service ngau lu pie dege, helu hedua heram tâtew ai mak ze, kilung mâ pa ne, pe name ramme zu ngkut ze ning hereu bam rabe nsui gane, sing hedui tâtew ze kahereu tâtewbe gene, hename zu ngkut kai mak ge, pe hî kecheîne leu se du puâ tew ra hangge, pedau ibe ngau lu bi ze, service lei e, tingkum 23, acheu ra da, 24 cheu mi, 99 batch ge 2000 ge pe gu regular tew e, 2000 gene chu ze, naikum, nzikum 2023, tingkum 23 pa service tew ai lei. Tew ai lu ze hename ramme zu lei e, cheicheine leu lei e, pe hî cheine puâ tewbe gene, hename zu lei e ngua tingkeu zun ze, teleu gabe ze, tew ai kam mai lu de lei. Pa ne kedeiperei mei zai pum sie ge, anui bam sam ta di ze bam leu, leu se du, tatpat tatgut ze, zai pa ze, a tai ga la lei, pa ze, i benai anui kilung ka ge bam sam la lei kacheube, chize tatpat tatgut ze ngau bam ra hangge, pe gu nsu sumbai rabe suage, pa ne ning ai lu ze tew wangchang kam makbe ramme ze, ane, tew mak ge teri tera rang ai diak kai lu ze program tew ra hangge ngau raube ziegene, aige heki poine anai nrang ai lube heki lei ze, peting ketie gene window le kai ta kai mak kai plastic ne kup lu ze, heki lei ruang ta nnuk kai mak pie, mpat tau guang di ze, cheu bam ni dadege, ai program sua gane, hauseine leu se du, ma aipau ruang na na nnuk tui ai, zai tingkai phairi bambe plastic ne kup ze bambe na na tewpui ntui ai ra de lei ze. Tew ai ze, aige michame ramme, miname ramme, name benui lai kai ze, name michame ramme aige, namai aige program tew ai ze pe gu nsu sum ai ze bamme ge, pa mpaupui pa ne, tat ti ze bam leu se du, pe lung wangchang la leu gu de lei ze. I lei lu tau ai lei. Ziegene, aigum ze kedeiperei ge kangaube sie ge, mei zai pum sie ge lung ze bam bam lei rei na, kahereube ze, mi ne, pechu lei e dau lu bui tane sui kedeiperei mei ze ndamai ge, mâ tat nzikum le rang ai de lei ne zu, zeine rang tau ai dai u lei. Penui zu, pei mi benai bam sam, name haimena bam sam neibe ziegene, penui du, milai kai ze, kateleu de lei. Teleu ze pei i dai himchang gu lei ze, dai dai ge reheu, mâ tewchime la mei, reheu kibe la mei ze, kateleu de lei, kagene zu, pa ze, anui kateleube gene, anui ba gene duak ti da. Penui ga di ze i de lei acheu ra zu mak ke lei leu se du, pa ringbe ting ge, hereu reu ze ringbe ziegene, namai mi kangme puipeu ramme, mi hangsame ramme mi zu, kahereume zu i de lei acheu ra zu mak ke lei kane, mi kang tew mâ, mi hangsame ramme, tat chi lak ze, tat wangchang lak ti, tat pat lak ti ze bua ra, bua ze, zai zu ra ze tat ze bamme ramme lei a. Tew de lei, hereu de lei, leu se du. Penui zu a, kenui a i bi lei ne zu, kilung kang ge hezeipui ne kahereube kacheube ze. Ngai mak ke kahereube kacheube za, ngai chi lak ze ngai mâ kahereu mâ ngai mak pe gu mak ka. Tewbe nia ne, pe pî tang dei dau la ka, pe ba dei dau la ka, zei kedat dai dau la ka, sap kai ze, tew da, tewbe nia bam di da dega, kedeipeirei ge lungbe ze, ngau hereu kesang di ze, anui a, pei hereu, anui a ne kangguâ mâ kahereu lei hereu de lei, leu se du, pa mpaupui zu zene, mi ngau dau lak ti ze. Pa ne, peting peria chang ze, Hera ne ’nria gaibe riâ changbe tat ti ze bambe ze mi yi de lei, cheu mak lei leu su du, pa ’mpaupui hang â ne, ning ai ze, ngau zeu ze, sau ’ntak zeu zeu ze tat tibe ziegene, mi gadi yi de lei cheu mak lei ne zu Hera gu program di gu da, leu du pa tat tibe zene mi lung a wangchang mak ka, ne, tew hereu ze bamme ngau dau lak kaibe, za mi mik ge ngau dai lu mak ziegene, ne ka, pe gu photo ngau ai, zene, kechung kanrung kenu kage, anui gu pastor ne rang ai gum, Hera ne ringchu kedaibe gum ringchu dai ze, pa ne ka, kibe bam ge, te ringchu dai himchang gu lei, zai pa ne Hera benai bam sam himchang gu lei kacheube ze, mi dage lu tau ai lei. Tâtew lau di ze, ane, pa keringbe, pa nai tie re lung hangbe ting ge, herakiangname gu kangguabe ge, runne mak ze, kilung kangge zu, hename ramme zu lei ze, tingchua zaine, tingmuî keu zaine, Hera kakellume ’mpui ge, ’ntak mak zing ze Hera ’mpui ge, zu ai ra, name ramme Hera ki tat mak bambe ze du, pelung ge wangchang mak, acheu ze Hera ’mpui ge tat kai ra hang runne, kilung kangge kelungbe ge, ka'nzeibe ’mpui ge pa ne lung ze bam bambe ziegene, zeipui â ne, Hera ram, Hera taige, pa ne tinggîm ram tai himchang le gu lei kacheube, mi ka'nnumbe bambe ziegene, mai aigum ze bam leu se du, mâ du mi lei, mi lung ge mi sui siabe du ga lei. Ze, tat tat pa lung temi, mâ te, katemibe bamme, Hera benai bam sang gu leibe lu tau lube ziegene. Tâtew dibe ze namai, anui perasi raitew ze, perasi kekie ge ’nsi lai la de lei, anui ne kane, hezieme pui pa hereu ze tâtewbe ziegene perasi tew ze la de lei, keseube ne, anui suiyibe tew ze, sai de ra de lei. Chize, a pui ne mâ tâ yibe tew ze bambe ze, sâu gu credit lau, zai da, pe peu tew ze bamme, pe na tew ze bamme du, pe gu credit la lei, keseube ziegene i, a pui tew ze bamme du tuâ kesang lei, zaine, pe na tew ze bamme, pe peu tew ze bamme dage du namai, nangnui dage ketuabe pei lei, nangnui yibe ziegene, anui hezieme pui bau di hangge, a pui ze pe gu ringbe ting ge, pe pum katpat ze, tâtew ai lei, chibe ziegene, anui hezieme pui dage namai, anui perasi raitew ze bamme gum pei, kilung kangge du, pe sa pe na tew ze bambe dage, Hera gu hingnam yibe ngau ze pei, officer kibe, missionary kibe kekie pat lau, keseube anui ’mbiane rang ai de lei, heze anui pe dage hung lei, zaine pe dage ning tau la lei, keseube anui lei ze. Mige pe na haikat lungkeu lu, zai tingkum misongga ze ring lu leusede keringbe ting gu mâ keyibe ramme ngaube gene pe suiyi ra ngau mak mei nune pa kesaibe pum baizun gai ra ngau mak mei zai â beting sang mak ze lungkeu ’ndibe napoine â pe sua yi bi lei ze kacheu de lei, chize Pauruapeu Heru gu kechung gene kemai ra lei. I ne aide kiaibe pa ne ba ne, mikina pe gu ringting ze dui ze lung bam leu du, lung aibe lungge, zai lungchube gene namai kechangbe ge pa, pe gu tâdua leine ge Tingwangbe luage, Hera ne kaningbe ge pa lung ai lei keseube ze mi dage lu taube bam lei. Anui ZNBC puime ze, dai zeu ze mei ze pa ne ngua si suai lei, maksaine Zeme pui bau di hangge du, pehî duibe lung ne tâ kekie pa tew ai de lei. Acheu ze, pa â ne, mâ tewsi makbe pui ne tingkum hai hai ringme suane du, pa tewsibe pui tingkum kereu ngkai ne leu su lung aibe kakge, tâ kedibe tewpui de lei seube. Anui mipui ’mbia gene, maksaine kilung kangme, mai gene seu ze peize hai, na kilung kangme dua yi ze, pei nangnui lung ge Hera gu, Hera ne hingnambe ringting sang ze lung lau seube. Anui mipui ’mbia ne, mi lungneu zube ziene pau sam kiene ge kenui ai de lei tu. Tingsua suiyibe wang lei, tingsua suiyibe wang lei, tingmuî â kehabe yi lei tingsua, mi suiyibe wang lei. Hei kansime dui hing ze lau tingsua, misuibe wang lei hap ze bamme sau de zu lau tingsua, misuibe wang lei. Ze riakse seruk mai ge, anui gu ZNBC, Zeme Church, lingsu kesi da ting ge, Reverend G Hangke ne pechu baptize tew lei. Zai pa government gu service ngaube ze, tingkum chang ka hai sekui ze riak sekui sekui kum gene pa primary teacher ngau de lei. Zene pa, pakringting luibe changbe, changna ze ngkai ze kechum changbe, pa government gu servant tew ze nguai lei zaine. Women Secretary, mipui nung gu secretary ze changna ze mengeu gene changna ze kereu kechum tew gai, zai pechang ge du, changna ze kereu sena gene kereu sekui changbe pa tew ndu gai dai ze tew dai lei. Zene, Zempui Baudi gu president ze changna kereu sena gene changna ze kereu sekui tew ai zene, advisor, Zempui Baudi gu advisor mâ ketei ze, mâ rang ze, mâ mpui zu ze bam, ta ze, changna ze kereu kena gene changna ze ngkai kechum pa chaibe changbe lungge pa ne tew ai de lei. Aize, sunage pe name hang mengeu lamui, mipuimi hangkat, mipeumi hang medai, pe na pecha sunane la du la da, pecha mâ aige mention tew mak dane, pa hangge sam i langbe kaibe ze, ketuabe leu sam, hai ngkai ze sena gu medai, aige kai lei. Chaibe chang dene, tew ai dibe pui, tew dibe peu rasam du anui chi gu, pelam du chi gu, zaine chaibe chang ne chai dime du ne, heu lei heu, kaseube runne chi lei ze. Chi lei. Nungka papeu ne testimony ibe ra ne, nai kat tu samsiabe sai ma lei se lei. Papui kat gene patbe ndai zeu i seu ga. Chine pui kat gene, aigumbe lungpatpe lei ze kedei peireige bam gap mak lei. Heu lungpatpe sui ge, lung mi lung ra tew ku lei. Lung mi lung ra tew ku lei kaseube ze, aize. Rai lei ne ka, pe mupui hangmi da zene pecha lei hangchum kadia kai lei. Chumai ne mai zene kedabe pedeu rei de lei. Lei, tat tibe hi, tat ti ti ke. Ning bangpeu ki kelungbe hang ane, zena ne kangaube hang ane, hereu de lei, kacheu lei. Kane Hera ne gu cross kane aisone rittenbe cross lei. Nang chu nnum makme, nang chu chî makme hang ane rittenbe katbe cross lei. Kane nang chu nnum lube, nang chu peume hang ane, nang gu cross ze i langbe ai de lei. Pat pe leine apau de lei. Pat pe leine Hera ngeu di ra lei. Acheu ze sapat kai dezaine, ibe chang kam de lei. Pe peu gu testimony sai chui ze, pe name ra gu testimony sai chui ze, pei ze ibe kam ze guang ze lung ra nang hingnam gai lau.